Horas mah dihita saluk nah menang di dia pehita maringanan sangob baso tapatu paro konteta ima dia karu ni edak ni puta na pinukan ni puta si julu-julu tugui ima taringo tu napasaha deke di nama masuki si bagading tua songonoma hatana na parjulu sahali tamahita tutu madok mauliate itu adu penyamata nomor 2 di bata ima disiala asido tolong ni rohana diramoti hita seluhuna suang songon ima dihamuna lainami ibotonami seluhuna mahamu nahu guarihami diarina uli diarina denggan dipertakuk ni matanyariun roro tutuhami mengadupi gukun nang jujumuna ima dina makalasun dina mamasuki ima bagas si bagading tua dihamuna marhite ima tutu dilaiku nang di ibotoku suang song ni nang dia kabire nami di ala nilas ni rohanami rodo hami tutu mabuan ima deke sitiu deke namuk dohut idalas asa parhitiam matutui dalat temertang yang diarina uli diarina denggano tua mata nomor 2 di bata asa tung lam tung tiu nama pernguluan dihamuna tujuluan nyariun tiu nang dia kepasamutan tiu nang mata mual inumumuna dohot songo deke namuk lam tumuk nama tutuhamu hipas-hipas dina mangingani bagas muna si gonggom nasa pangisinau suang songoni nang diidal las mebeden las manang to dimuna dina lahu mangingani ima bagas muna nata halasod diari naulio di pedau Tuhan ma aka ebet-ebet parmarani daging nang todi ita parhon tuhata akan saluhna parmarani daging siakamuna saluhna upasahat tamian nong dikinetiu dikinamuk dohot idhalas tuhamuna laiku saluhna matsudu saluhna keluarga asa saudara me tu dagingmu saudara me tubuhi makokor gogo na ibaru tu pamatang muna jala gabi si padida panaili dilaiku nang di ibotoku molo pisong nondo pinabui tarpatu pahami dalam nami matutu matangiang tua mata nomor 2 di bata las maruhani badan las manang ruhani to dimuna hatani na tua madohnon nami si titik masih opa hokma dilangguna koti sosedi na terpatu pahami so ngode ke sitio doho idalas dalam nami matutu makalas so diulota diari naudion ditabay tu hatama pasu-pasuna sahat ni sulu sahat matuputian ni tigaras sahatan nong tahalason ipa sahatami deke sitio dohot idalas dalat tamartang yang may mata nomor 2 di bata asay pasaha matuita panggabian jala sahat horas songonima dihatani deke ditiki hatana pasahat tu kita ditiki hita hula-hula tulang molo adong akka udah ngatu hita jala adong akka dihatana na asing adong do nama do hata deke si mudurudur mengudurhon anak mengudurho boru na uli mai akka tabehen molo tungarong peka bui masukan ada yang gamay alai ditiki
molo dung metuwe nama masuki jawi manang na buruta totu mangudur hon anak mangudur ho boru tu akapino parmu alai molo ditikisa urang dope rupani boido hita madok mangudur hon anak mangudur ho boru tu ariak kananengro songon ima songon isini konteta video tadi bagasano basol ima na adong jaka pangiduan yaka dongan jada dina urang odol pe malang na songon hidup na bui terpatupa jumulu ibe mersetebi tuhita saluhuna horas